Pathian thu thawn kan kom leh sal ding caan ṭha in petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Pathian thu siarnak ka run nei ding. Thufim bung 30, cang 24 in cang 27 tiang, 28 tiang tla si ding. Leilung tlunah a fate zet nain a fim zetmi ramsa pali an um. Cu pawl cu an tha a cak lo nain ṭhal caan ah rawl a sek khawl ciatu sihte, a cak lo nain lungkham lakah kua a tuahtu zubui, siangpahrang an nei lo nain a rual a rual ih a ṭhawn dutdotu kharbok, na kut khalah na hum thei ih siangpahrang innsung khalah na hmuh theimi dekder tla an si. Himi ramsa pali pawl hmangin tuzan ah Pathian thu kan hlawm awk tlang ka duh zet. Cathianghlim kan siarmi Pathian kan zate a thar malsawm sak hram seh. Amen. Hitawk ah kan hmuh theimi cu ziang si ti le khan cu, kan thupi ding kha ramsa pali thu ti kha a si ding ih, a pakhatnak ah cun sihte kan thei ih, sihte hi kan theih vekin, mi cak lo, mi derthawm, mi ṭawnṭai, mahte zianghman ti thei lomi an si. Ih fate takte an si nain, anmah le thazaang tlin tawk tein an ei in ding an rawl tla cu a sek khawl dan an thiam ih, fur ah an ei in ding pawl hi an sek khawl lem lo ih, fur an ei ding kha ṭhal caan ah, ruahti um lo caan ah, leiko, leiro caan ah khan an ei ding rawl hi an rak sek khawl a thiam cia, an rak sek khawl a thiam cia. Cutukin, tikcu le caan hi rannung an si tak nain, fate takte a si nain, zianghman ti thei kan nei lo ruangah kannih cu fur caan ah cun, ruahti a tam caan ah cun, leilung tidai um caan ah cun kan fenthat ding, kan pil ding, kan cem ding, kan feh thei lo ding ti theih si awm takin, tikcu caan zoh thiam tahratin, ruah um lo caan ah le leiko, leiro caan te ah in an in, an ei ding pawl ih rawl an hawl ih, an sek khawl ih, an bu sungah, an kua sungah an ret khawm ih, cucun an in le an ei ding khopkham tawk thlang maw ti cun khati khan an kua sung ih sangka te an khar ih, cuti vek te cun an in le an ei dingah tikcu caan bih thiam ih rawl sek khawl dan an thiam ti kha pakhatnak ah sihte thuhla ihsin kan hmuh theimi le kan zoh theimi a si. Cucu sihte cu ziang so an theih thiam ti le hmailam thu an ruat thiam a si. Tucaan ah kannih kha hi sihte thu si ziang so zoh theimi kan nei, hmailam thu ruat thiam ding hi kan ṭul ti hi si. Ih curuangah, leilung tlun mifim pawl khal le mithiam pawl khal in tikcu caan hi an zoh thiam ih, khuaruat thiam in caan an hmang thiam hi mifim pawl an rak si. Ih cuti a si ruangah ziang si ti lo khan cu, ka vun langtermi cu, sihte cun an in le an ei ding hrangah tikcu caan zoh thiam in an rawl sek khawl dan in boruak an thlir thiam a si. Cuvekin fur a thlen caan ah cun kan buai ding ti an theih cia ruangah, ṭhal caan ah an ei ding an sek khawl ti kha Baibal ah kan hmu a si. Cuvekin kannih khal Pathian fale pawl hi, Pathian sersiammi milai pawl hi, sihte vekin hmailam caan hi ruat thiam ding kan si. Ih a bik takin mino thalai tete kan ti ding maw, mino kan ti ding maw, kan bang aw ih maw? Ih cucu mino hrangah tla cun zirnak a duhmi pawl le zirfim, zirnak thiamnak lam a tlantu, ke a kartu vivo pawl hrangah cun, ziangte, zirlai caan kan nei, hawl thei lai caan kan nei, ṭhanso lai caan kan nei. Cuih caan ah hin, a caan te ih a boruak feh lai te ih kan hman thiam a si ahcun, ziangtluk in hna sunglawi zetin kan hrangah ṭangkai ding ti kha si. Ih cuvekin kan no ringring lo ding ih Kum a feh vivo ding, kan cak lo vivo ding ih hmailam caan ahcun kan kum a tam tikah kan thluak tla cak lo ding, kan thisa, kan thazaang tla a derthawm ding, kan cahnak tla tlin lo ding. Cuih caan ahcun, a poi si ti ih, kan thinlung ih ruahnak tla tampi um thei. Cumi tikcu le caan ih in, a feh liam rero mi karlak ah caan hman kan thiam theinak dingah sihte vekin caan ṭha kan neihmi kan hman thiam a ṭul. Efesa bung 5 cang 15 sungah caan ṭha nan neihmi kip kha felfai tein hmang uh, a ti. Tu hi kan hrang ahcun caan ṭha a si. Ziang si ti le khan cu paisan a cem zo ih, fapa san a cem zo ih, Thlarau Thianghlim san hi tu caan si. Zaangfahnak caan kan ti khal le a sual lo ding. Curuangah tu zaangfahnak caan a si lai ah hin, sihte pawl an ei ning an checkhawl thiam cia vekin Pathian ih zaangfahnak in pekmi sungah Pathian thu ah siseh, leitlun ih, kan zir le kan cawnnak lam khal ah siseh, kan ei in hawl awknak ding lam khal ah siseh, kan no lai, kan cah lai caan ih caan hi kan hman thiam a ṭul ih, cuvekin Pathian thu nasa takin ka sim duhmi sawn cu, Korin kuatnak bung 6 cang 1 cang 2nak lam kan zoh asile, ngai uh, tui zaangfahnak caan a si. Pathian zaangfahnak ngahnak caan cu tui caan a si. Rundamnak ngahnak caan cu tui caan hi a si, tiah Baibal in in sim. Curuangah ṭha tein rak ruat aw. Atu hi caan ṭha kan neihmi hi reipi kan ngah lo ding si. Curuangah sihte pawl vekin caan ṭha kan neihmi kan catuan hrang kan thih hnu ih kan catuan ding hrang kha tu si lamzin kan feh thei lai le Pathian thutak lamzin kan zawh thei lai khan boruak sia tikcu sia in nan rero ih Pathian zaangfahnak ca a khar hlan ih caan sia tawp khawh kan thlen hlanah Tu Pathian thu thlarau rawl kan seng lai caan, kan lak luh lai caan, kanmah le pumpak kan sungsang kan rak sekkhawl caan a si. Curuangah tu caan Thuthang ṭha a sekkhawl ciatu kan si lo ahcun sihte hman tluk aw minung kan cang ding si. Cun sihte cun caan hman thiam zia kha in sim. Curuangah Thufim bung 6 cang 6 cang 7nak ah Mizaangzel pawl cun sihte nun in zir hai seh a ti. Sihte kha zoh hai sehla, sihte ih an zohmi zir, zir hai seh ti kha Thufim bung 6 cang 6 cang 7nak kan hmu thei. Cuih ruangah hitawkah sihte pawl hman tluk lo kan va tam zuk awm em. Caan ṭha kan neihmi kip hi phone thamnak men le a ziangmaw ziangmaw thil ṭul lo tuk vek men kan hman ding hi in siang lo. Cuih ruangah ni kum khat ah ni 365 kan nei ih, cuvekin ni khat ah nazi 24 kan nei. Cuvek nazi 24 sungah le kum khat ni 365 kan neih sungah hin ziangtin a tikcu caan kan hman. Kan hmailam hrangah kan catuan ding hrang ih tu sin ziangtin a ruah cia mi te kan nei maw? Rak sekkhawl cia te kan thiam maw? Kan tar te kan upat tikah kan sungsang hrangah, kan fale te hrangah tiin te rak ruah cianak te kan nei maw? Pathian thu ah kan lut ding. Thlarau lamah te sungkua tein tu rori rundamnak Pathian thu te hi a Thuthang ṭha cu a rak cohlan dingah te kan tim kan tuah thlang lo ding saw. Cuih ruangah Amos bung 4 cang 13, Maw Israel na Pathian tong dingin ralring aw, a ti. Cuvek thotho Isaiah 55 cang 6 cang 7nak ah cun, Ton a theih lai Bawipa cu hawl uh, a nai lai ah ko uh, a ti. Cuih ruangah ton a theih lai ah hawl uh a ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih cu ton theih lo caan um leh ding tinak si. A nai lai ah ko uh a ti ruangah a hla leh ding tinak si. Cutu hi zaangfahnak caan, Bawipa kan kawh theih lai caan, kan kiang naite a um ih zaangfahnak sangka in hun lai caan, Bawipa kan kawh caan hi tu caan si. Korin kuatnak bung 6 cang 2nak ah tu zaangfahnak caan Pathian in rundamnak Thuthang ṭha kan co theinak dingah zaangfahnak kaupi sangka in on lai caan hi tu caan hi si. Cucu, tu hi zaangfah Pa san, Fapa san, Thlarau Thianghlim san kan ti. Cuvekin, kan boruak khalah fur le fur a um, thlatang ṭhal caan a um ih, cuvekin hi sihte pawl cu ṭhal caan a tikcu an bat thiam. Cuvekin kannih kha sihte nun cawngter atin, an thinlung putnak zohter atin, Thlarau ramah rawl seng caan ih tu hi a si. Ni te caan a thlen tikah cun rawl pamnak si lo, tidai pamnak si lo, thlarau pamnak a thleng leh ding a si ti. Cuih thlarau pamnak a thlen hlanah tu hi zaangfahnak caan Thuthang ṭha ngai ding le theih ding tampi um lai ah hin Pathian thu ngaihsak lo tla kan um pang ke. Pathian thu hi hnawl, kan rak hnawl pang ke. Cu a si te vekin na catuan hrang, hmailam hrang kha tu sin kan ruat cia thiam ke uh. Caan ṭha kan neihmi kip hi felfai te hnu, ziang a ti le kan san ih san thia a si, tiah an ti. Si te nun ihsin tucu caan kan hman thiam hi a poimawh zet ti kha pakhatnak ah sisehla, a pahnihnak ah ziang ka rel duh ti lo khan cu zubui. Zubui hi an thu la kan theih vek hi, anih cu kham lakah bu an khuar, kham lakah umnak inn, an kher suak, an ceng, an khuasa a si zubui. Hi cucu ziang ruangah tile tlang lakah, lungkham lakah bu an khuar hi, khuitawk ah so hiang pawl hi fimnak an nei, khuiah so engineer tlawngte an kai maw, khuiah so innsaknak te an zirh ti sehla Bible ah khuihma kan thei lo ding. Asinain Pathian anmah tawk zawnte fimnak a pek. Ruah a sur caan ah kan him ding, thli a hran tikah kan him ding ti ruat in a hnget khomi lakah um dan ding kha bu khuarnak dingah a hngetmi hril dan an thiam a si. Cuvekin kannih khal kan beunak lungpi Jesuh Khrih a si. Lungkham lakah hnak ih ṭha sawn, cuih lungkham cu a min theimi tla a si, a cim theimi a si, ziang ti dingah a siat theimi tla a si. Sinain kannih Pathian fale pawl kan beunak ding hi thiamnak ah a si lo, fimnak ah a si lo, len le hminthannak ah a si lo, inn le lo ṭha a si lo, u le nau background ṭha neihnak men ah a si lo, kan thil ti theinak men ah ṭhum aw ding kan si lo, kan beunak lungpi Jesuh Khrih sawn lawngah ṭhum aw ding kan si. Cuih ruangah Salm number 18 pahnihnak ah ka run siar ta hngehnge ding. Salm number 18nak te kha ka duh zet himi te, Salm number 18nak sung ta. Hinah hin Bawipa cu i runtu a si ih a fekmi ka ralhruang khal a si. Ka Pathian cu ka beunak lungpi a si ih amah sungah cun ka him a si. Hitawkah ziang kan hmu thei tile, ka Pathian cu ka beunak lungpi a si ih a ti. Dekder cun a beunak dingah lungpi a hmang ih, kannih Pathian fale pawl cun kan himnak ding, kan beunak dingah cun Pathian hi kan hril thiam a ṭul ti hitawkah fiang em em in kan thei si. Ka Pathian cu ka beunak lungpi a si a ti. Bawipa Jesuh Khrih hi riahsiatnak kan ton caan ah, mangbangnak kan ton caan ah, thindarnak kan ton caan ah, kan tlukluhnak ding le kan beunak dingah Jesuh Khrih kan nei, Bawipa Pathian kan nei. Unau, nang le kei tu caan ah teh harsatnak kan ton caan ah khui ah so na va beu ṭheu? Zo so na va pan ṭheu? Na riahsiat caan ah zo na va pan ṭheu? Na u maw na va ron, na nau maw na va ron, na nu na pa maw, na sungkhat maw, na mifim maw, zo ah na va ron? Bawipa ron uhsi, Bawipa tlan tingting uhsi. Bawipa Pathian cu kan beunak lungpi Jesuh Khrih a si. Mi in riahsiat le mi in nautat le mi in dotu kan neih hmanah khui so kan tlan ding? Pathian thu sung bak lo tlannak ding dang kan nei lo. Pathian thu sung lawng himnak um. Pathian thu sung lawng kan lungawinak um. Cuih Pathian thu cu amah Jesuh Khrih ṭongkam kha a si. Jesuh kehram ah tlu lut in Bawipa kehram ah tlan cingcing awla na harsatnak, na mangbangnak hmuahhmuah Bawipa hnenah lut cingcing awla amah in a lo rutsuak ding a si. Bawipa Pathian cu kan beunak lungpi a si kha, kan himnak lungpi a si. Thlisia a hrannak kan beunak ti hla tla kan sak ṭheu kha. Cuih ruangah kan beunak lungpi Jesuh Khrih thli le ruah ih a siat thei lomi, leilung tlun ih harsatnak kha a nen thei lomi Pathian thu sungah lei le van cu an hloral ding nain ka ṭongkam cu a hloral lo ding a ti. Hi Pathian thu a si. Cuih Pathian thu sungah na um ih kan um a si ahcun, Bawipa thu sungah cun himnak a tam. Bawipa thu sungah cun lungawinak a tam. Bawipa thu thianghlim sungah cun kan cahnak a si. Pathian thu kan cahnak a si. Cu hi lungkham lakah, zubui pawl in kua an vir. Cuhnak ih ṭha sawn kannih cu kan himnak Jesuh Khrih a si. Bawipa kan tlan lut sawn kei uh. Ziang ruangah dungthluntu pawl lawng parah khual an tawng an feh tikah, thlisia a hrang, tilet a tho tikah, Jesuh Khrih a rak it men si kha. Asinain Bawipa, hitin kan cang ziang so, ziang so i hitin a um men thiam an ti Jesuh a vun ṭhang tikah, Jesuh cun thlisia pawl dai uh, a ti a vun kawk kha. Tilet sual pawl a vun dawh, a vun thu vun pe an dai thluh si. Tisuar tilet thlisia thawn Bawipa thu an ngai. Bawipa thaw cun himnak a si. Bawipa thaw cun hnangamnak a si. Tuisun ni ah thlisia a hrannak kan dornak Jesuh Khrih lungpi a si. Harnak kan ton caan ah Bawipa lo bak pan ding kan neih lo pi. Zumtu Pathian fale pawl ziang ruangah so kan lungawi thei lo? Ziang ruangah kan riahsiat ṭheu ti le Jesuh Khrih kan dornak lungpi ah hin kan do lo tla si ke. Bawipa Jesuh Khrih kan rak theithiam lo tla si ke. Kan dornak lung Jesuh Khrih a si. Zubui pawl cun lungkham lakah khua an tuah. Asinain kannih Pathian fale pawl cun kut ih sakmi men ah si loin Pathian thu sungah hin kan lungawinak, kan ṭul kan sanmi, kan himnak famkim te Pathian thu sungah um. A thu sungah um awla Bawipa na ṭulmi cu ka ṭulmi in pe ding a si. Ti te hi a pahnihnak ah ka rel tummi si. Le kan thu sau lonak dingah thuthumnak kan lut ding. A pathumnak ah cun kharbok. Kharbok hi uktu siangpahrang an nei lo nain a rual a rual in a ṭhawn dutdomi an si. Ka rel nolh sal ding, kharbok hi siangpahrang an nei lo nain, uktu le hruaitu an nei lo nain, anmah tein lungrual takin a rual an ṭhawn dutdo theimi kha an si, zohṭhim an tlak zet. Hi zawn ah ziang ka rel uh ti le khan cu an hnen ihsin ziang kan zir thei, lungrualnak kan zir thei si. Hiang pawl hi cathiam le phunsang kai le fimnak nei ciamco an si lo nain, anmah le sinak zawn te ah an ṭangkainak tete Pathian in fimnak a pekmi tla an rak si. Lungrualnak an nei. Tuisun ni ah milai hi kan lungrual thei lo em? Ziang ruangah so kan lung a rual lo? Pathian thu sungah kan um lo ruangah si ko cu. Ruangah nu le pa khal kan lungrual thei lo, kawhhran kha kan lungrual thei lo, khuatlang kha kan lungrual thei lo, a ram kha kan lungrual thei lo. Ziang ruah ti le khan cu, Pathian thu ah kan um tuak lo ta si thei. Cu lungrualnak cu tuzan ah hi kharbok hmang ihsin lungrualnak hi kan zir tlang sal dingah ka sawm aw duh a si. Lungrualnak Saam 133 siarnak 1, 2 kan zoh sal si le Pathian minung pawl unau bang hmunkhat ih um tlang cu a ṭha in a va nuam so, a ti. Saam 133 sungah. Cuih ruangah Baibal in fial vek, in sawm vekin lungrual te kan um tlang ding hi Pathian thu ih in duhmi si. Bawipa Jesuh Khrih a duh bikmi kha si. Cuih ruangah tawkah lungrualnak hi a ṭha lam a um ih a sia lam a um. A sia lo lam le a sual zawng le a ṭha lo lam ih lungrual hi cu Pathian duhmi si lo. Mi va siatsuah ding lam le kawhhran kekkuai ding lam le innsungsang kekkuai ding lam ih hiti mi tawtawhnak lungrualnak lam kha cu Bawipa Pathian duhmi si lo. Thil ṭha tuahnak dingah, khuatlang tuah ṭhatnak ding, kawhhran tuah ṭhatnak ding, sungkua tuah ṭhatnak ding a ṭhami lungrualnak sawn hi kan poimawh a si. Curuangah dungthluntu pawl ta kha, dungthluntu bung 2 cang 42 in cang 44, dungthluntu ti kan theih lo si le, tirhkoh te thil ti ti ta kha, apostol kan ti kha lengah, a thlaimi tlaitu kan ti kha le theih. Bung 2 cang 42 in 44 sung an zoh sal tikah dungthluntu pawl kha lungrual zetin an nung ti kan thei. An neihmi an zuar ih cutin an ṭawm aw. Ei le in khal an ṭawm aw. An neihmi khal na ta ka ta ti um lo tein an ṭawm aw si. Lungrual te an um ih an hnenah mi tampi in an ra pun phah, an ra bet phah ti kha kan thei. Lungrualnak tlangah an ding si. Cuih lungrualnak a rah cu ziang so si? Pathian sunlawinak a lang vivo ih an pawl an karh vivo ti thu tla kha kan thei si. Cuih ruangah lungrualnak hin kawhhran kan va ṭul ve, kan ram kan va ṭul ve, innsungsang kan va ṭul ve, bulpak in kan va ṭul em. Lungrualnak tlangah hi kharbok hman uktu a nei lo ih a rualrual an um thiam a si ahcun kannih sinsin le phei cu lungrual zo ding kan si. Milai cu kan tonawk takte le khan kan ngaih a hlut hlah ih a rei a rei le khan kan rem awla kan hua aw. Cawna pawl cu, rannung pawl cu an tonawk te le an khit aw ih an sual aw ih a rei a rei le an rem aw ti vek. Hi kannih milai thawn kan dong aw cu. Kannih milai cu kan tonawk takte le kan rem aw ih, ziangtin kan ngaih em em ih tikcu le caan a hung rei le khan kha, khiti kan rem aw lo vivo kan hua aw kha rak si. Pathian thu thawn cun a kal aw nasa. Cuih ruangah, ziang si ti le khan lungrualnak kan ṭul. Lungrualnak kan ṭul ngaingai. Rom bung 15 cang 5nak khalah kan thei. lungrual a ṭul zia, Dungthluntu bung 42, 44nak khalah amah dungthluntu pawl hnen ihsin Piter Thuthang ṭha a simmi mi tampi an ngai ti kha kan hmu. Dungthluntu pawl ih umdan an zoh tikah mi tampi an hnenah an ra fin an ti. An in le an ei dan le an neihmi an ṭawm awk khan an lungrual zia kha an langter. Pathian fale pawl ih lungrual ding kan si. A pak le a pir, a pak le ziangmaw ti a fale um ciamco ding kha, ziang ti ding ha. A si loin lungrual te hna kan ṭuan tlangnak ah thil ti theinak a tam, cahnak a tam, hlawhtlinnak khal a tam a si. Lungrualnak a va ṭul tak em. Lungrualnak lawngin ram a ṭha thei, lungrualnak lawngin kawhhran kan tuam dam aw thei, lungrualnak lawngin phunhnam kan tuah ṭha thei, lungrualnak lawngin innsungsang a rem aw thei a si. Pakhat le pakhat kan rem aw lo, kan lungrual lo si ahcun ziangtin Bawipa ram kal thei ding a ngah lo. Lungrualnak kan ṭul a si timi te hi a pathumnak ah vun sim ka duhmi si. Le a palinak ah cun ziang si ti ahcun dekder. Dekder hi khui vek ah so an um ti a si le, dekder hi cu inn par ti vek ah maw, hi vek ah inn sak ciami ah inn thar lawm a ti, sun ṭam inn thar lawm ti vek bangin inn thar an lawm ih, zianghman kan ih ti theimi kan nei lo. Kan ih hi cu zianghman tangkainak kan nei lo. Ih a um ciami parah van le ti lawng kan thei si tiin thinlung nei si awm takin inn ṭha ṭha le, ziang ti ding ha, inn mawi mawi ahcun an vak zoh zoh ih, an tlangleng zut zoh ih, an phar an zuang ih, nuam takin bang em em le sumpai tampi cem zet ih a saktu pawl ih sakmi parah an ih cu a tlanleng lawng kha an thiam. Tlanleng cu an paih. Cutik an phar parah an van ih an vak zoh zoh ti khan maw nan hmu ṭheu ding ang vek an ta kin. Curuangah dekder kan ti a thei caan an um ding. Hi vek, ziang ha phar tla kan van zoh zoh ṭheu inn sungah khin inn sia khalah, inn mawi khalah, inn ṭha khalah, ziang vek inn khalah, a bi khalah, a kau khalah, an tlangleng hnok zuah lo ko. Ti duhmi cu hi dekder hin ziang so an thinlung um ti le kha cu a um cia par ih tlangleng lawng kha an thiammi a si. Ih tuah theimi kha an nei lo, tangkainak kha an nei lo, sinain a cia par ih tlangleng lawng kha an thiam tawk a si. Cuvekin ziang so kan zir thei? Kan ih khal hi inn le lo, umnak inn le lo, annih cu an sak ciami, mi sak ciami par tlanleng dah an thiam vekin kan ih khal Bawipa Jesuh Khrih ih in tuahsak ciami, rundamnak a tuah ciami parah kan ih ti theimi kan nei lo, kan ih zianghman tangkainak kan nei lo, kan ih kan felnak kan ṭhatnak pakhat hmanh a tel lo. Jesuh Khrih ih tuah ciami parah zumnak ih dekder bangin a rak pawk ngahtu le a rak fu ngahtu le a rak cawltu lawng kha mi thluasuak kan si. Cu a Titus bung 3 cang 5nak ah nan tuahnak ruangah nan ngahmi si lo, Pathian zaangfahnak ruangah nan ngahmi a si, in ti. Cuvek Efesa bung 2 cang 8 cang 9nak lam kan zoh si le, nannih tla cu Pathian zaangfahnak ruangah zumnak rundam nan si, nan tuahnak si lo, a ti lala. Cuih ruangah hi van sui khualipi Pathian ih a tuah ṭheh ciami van sui khualipi vanram nuam thleng thei dingah Jesuh Khrih in tuahsak cia rundamnak um ciami parah cun kan zumnak ih kan ṭhum awk ih kan ei hngatawk hnu lawngah cuih kut ih sak lomi, kannih kan sak thei ve lomi, kannih pakhat hman tuah theimi kan nei lo. Bawipa Pathian ih a ṭheh ciami parih tlangleng dan kan thiam theinak dingah cun Bawipa Jesuh Khrih kha nang rak tuah ve aw, cumi rak ti ve ti pakhat hman in phut lo, in fial ve lo. Asinain a tuah ṭheh ciami parih um tlanleng ding lawng kha in fial. Khuiah kan hmu thei, Johan bung 14 cang 2 in cang 3nak kan zoh sile kan hmu ding. Hitin a sim, Nan hrang hmun rem ka feh ding a ti. Nan hrang hmun rem ding a, thil a ka pai hnen ka feh ding, ka ṭheh tik le ka rung lo hruai hai ding a si, tiah Jesuh ṭongkam kha kan hmu a fale pawl hnenah khan. Culah Jesuh Khrih ziang ti kha, hung uhla khinah inn ah, inn sak ding kan nei, kan hung rem ding thlun uh a ti lo. Cunakin nan hrang hmun rem ka feh ding ih ka ṭheh le nannih tla ka lo hruai hai ding a si, tiah in ti sawn lam. Curuangah Bawipa Jesuh Khrih khal in kan in ti theimi kan nei lo ti in theih ruangah kan ngaihtuah ṭul loin a tuah ciami parih a hung tlanleng ding lawng kha kan hna a si. Dekder cun um ciami parih tlangleng ding lawng kha an thiam vekin kannih khal a tuah ciami parah zumnak ṭhum awk ih Kei ti theimi si lo, Bawipa ih ṭheh ciami parah zaangfahnak rundam kan si ti theiter a ti. Cumi a colh dan kan thiam a si ahcun kan tluangkhawnnak ding um lo, Pathian zaangfahnak rundam a si. Kan tuah, kan ṭuannak kan ngah ding seh tluangkhawn ding tla kan nei pang ding in ti kha. Cuih ruah Pathian zaangfahnak liauliau hi, rundam kan simi kha zum le cohlannak lawngin Pathian ih faate si theinak kan nei. Cuih Pathian ih faate simi pawl cu Pathian ih a sakmi, kut ih sak lomi khualipi nuam tak cu kan thleng thei ding a si. Dekder pawl vekin sak ciami par tlanleng an thiam vekin kannih kha Jesuh Khrih a tuah ṭheh ciami, Pa Pathian ih vanram in tuahsak ciami cu zumnak in a um ciami ṭhum awk ding lawng kha kan hna a si. Curuangah a pakhatnak ah sihte in ziangso in zirh duh, hmailam thu ruat thiam ding in zirh duh. A pahnihnak ah zubui cun ziangso kan zirh thei, beunak lungpi Jesuh Khrih kham lakah in bu an sak. Kannih teh ziangtin kan tuah pei, kan himnak lung, kan beunak lungpi Jesuh Khrih ah tlulut hna thiam hram uh si law. Pathumnak ah kharbok cun ziangso kan zirh thei, lungrualnak kan ṭul a si. Cuih lungrualnak cu mimal in, innsungsang in, kawhhran in, khawtlang in, rampi in kan ṭul. Cuih lungrualnak lo ahcun khuihmah hlawhtlinnak um thei lo a si. A palinak ahcun dekder. Cuih dekder cun a um ciami parih tlangleng ding kha in zirh in, in sim duh kan zirh theimi a si. Cuvek ih ramsa pali thu hmang ih, Bawipa ram hrangah caan hman dan kan thiam ih, beunak lungpi Jesuh Khrih a beuh dan kan thiam ih, lungrualnak thawn kikarhtlang dan kan thiam ih, Bawipa in tuahsak ciami parah hadam te ṭhum awk dan kan thiam theinak dingah ramsa pali thu hmangin kan rak zirtlang kei uh ti kha tuzan ka sawm awk thei tawk sehla Pathian kan zate a thar in malsawm sak hram seh.